Pini neli dak mena asai hem along si birta kachetak abangphu atum aphan chophai ke lapu henlo. Mane patumi kedamtang tarik 5 arni nelitum arong dak Jengren Bey arong nelitum aphan chongthui chobai abangphu vanglo. Lasi bangso chongthui chobai alam si neli pini dak pachetakji pu ning hanglo. Lasi ahokpet abangke kalanglo. Nelitum tame phuphe pinang lason abangke kilu chekrong nangkokpo pini chethan abangke tame ahokpet abang lapulo neliphan nangthan abangke school asang do pulo, inut amonit neta chinine sitame school asang do pulo. Amat school asang ajoine mane ahok det tahai. Ador abang ta nangpajumpik anang kethan ta mane bos, bag alongsi hajar si aji. Pu mane neli ta anke laso logot ta, bos, konter nerkep an nang-endun pulote dali ta ako, bag ni nang free pen pila pu alam lo. Amatsi neli ta ahokpet ma dokan do neli hem, laso dokan along chijor te neli ta alap asap bak ali longji mene pu amatsi kroidundetlo. Amatsi neli ta kilulo ba jalo sitame laso abang lidundetlo, amat ahokpet abang poisa abangke neliphan abangke nangpon, nang-enpon laplo. Amat apoisa abang pidet aphi abangke neliphan abang nangponlo hadak, nangthan ke lason ho, mane Horkathi adolong aduk nerong ke. Pulo mane ta ahokpet te kolo mane hala, EM atum arong ma pu. O laso apar chelang. Pu jalo ma to bisas lo he. Mane ahokpet abangke school atum ta kisuman staff pen pini sang ak, mane enchom pini enchom pa laso staff asang ma pu tin ko ma. Neli abangke ahokpet poisa pidundetlo. La amatsi aphi abangke asang ta longle, apoisa ta chelongle, amonit ta longledetlo. Lasi non mo kevangji ahut abangke neli kilu asonthot, nanglitum tame rat atum, ili non nelitum non Selawar arlok kilu neli pen chenglok, nelitum labang thom do jo. Lapu alangli Rupon Kro tame alang ta 10,000 an pidunlo. Anpen neli abangke ahokpet thanpon neli la 4,000 vet, anpen lapu abang tempo driver lo, laphan tame bhara si kepon. Bhara ponlo jang, mo bhara tame sang le nangpipo. Pu an ke bai nangchongthu. Amatsi nelitum ta ahokpet matha mat to, choi bon mat dun pidundetlo, dunlo, patu ke inut aphan nangtekang chet, inut aphan nangtekang chet, amat nangtekang laplo. Amat hula levar pu chepon amonit rong do tok bi pu do. Laphan abang than kang ason tang ho. Non ko dak dotha. Ne jirpo changdam nang. Ne jirpo changdam de pote ne, vet pote nephan pini netum abang problem dokok hi. Apot ne jirpo changdam lang pu ma. Hala aphan ne biang koklo, padu abang vangvedet lo. Lasi vangvedet apot, lake longledetlo non ta netum longledetlo. Lasi lason athak pulote mane arong pusitame bang nane jagat pusitame itum Karbi Anglong asor, Karbi Anglong arat atum aphan tame neli pachini atum lapulo. Jate mo aphi tame lason ke lu nangnelo. Chinine pulote mo mensi ta lu rino, ako chinidet putame chinidetlo lang. Chinine aphan ke mo non aphi ta nelitum asonthot ke nelitum ta chomathadun nangnelo pusi neli hen pachinilo. Lapen ako jongsi chinine pulote neli pachini ateng pute dunoi. Kenepji aphan ke aborji nangkoi apot, kephotangdet apot, hala mentuni atum tame men son nangphotlok hai apot la. Kenepji pulote a policy abang neli nangli than-ikpo. Dunoi sitame apoisa pipedetnoi. Anpen dunoi poisa pipedetnoi, anke jongsi adim nangchini nangthan-ik pute agari sabi tame sat jongnoi, chethap thon-ik kolo, ahormu adim nangpaklangnoi. Anke neta poisa pipo, nang ta mal nangpinoi, lapule nanglitum ta mathanoi. Lasi, okol non itum aphan sang pu alam kali. Mo iphrang ke sang kali si pine pine ahormu tame nangdo nangbai tahai. Nangbai tahai, lasi laso nangbai ahut abang e jate ludun rinoi, pusi neli pini, neli hem jongjo hem alongsi neli la, sar aphan chohangsi, birta pachetak asar aphan chohangsi, rat athengno, nanglitum aphan tame nangpachini-iklo. Mane, neli asonthot ke rong asor pen chenglok, rat atum tame lu rinoi. Joni chinine amonit pulote nanglitum ludun rinoi, anpen, ako nanglitum la nepchek, ako nepchek pulote monit ta amonit chini pulote neli mata amonit nepchek te neliphan tame press meet Pasar along mate la amat kalima pu ta neliphan nangthan ta chok ni. Amonit aphan thelok ta chini. Sitame kali pute kali puji. Lasi netum nangchongthui kalangvek te neli lahai pu puthipji. Lasi neli abangke la rat aphan ta pachetak-ik ke lalo. Amonit ke pi akhai lo? Amonit akhai ke nelithan ke Boro pu. Oh, amen pine? Amen neli charjudunde. Anpen agari number MG Polo, aphi gari number ta bedelo. Neliphan nangthap nari kangpu pen ma hedi. Agari abang damjilo, neli ta aphi chemathalo. Oh, gari number MG pute pulo. Ma MG ok pulo. Anke phone number ta neli mun pi abang hanglo to ma. Mun alo hai long neli tekangpo pu ma. Jata tekang ke. Nalo nelitum ta isi abhul abang ke lalo he. Mane kilusi kiphulo ke yo. Lasi lason athak ke nelitum ason akilu ke rat atum ke lu nangnelo. Pu ajat lo neli ahin pen matha ke. Tempo nanghanglo, laso aputhak nangliphan sitame nangchongthui pondet pu, laso aputhak nangli ahin pen pisi pu. Oh, neliphan abangke alangli direct hem vang jalo he. Neli hem vanglo, amat ke neli ta neli vang ave. Neli vang ave aphi alangli nanghonglo. Penang nanghonglo ko pun hala hem sorma lo, pun nangkurilo, o gari ponji atum. Bara nangkehang. Sebang seroi pulo. Anke neli ta dam, hem damlo, hem dam pen pulo. Gari ponji, sang 8 quintal van nangji. Neliphan nangthanlo. 8 quintal sang van nangji, lapen ke school asang. Apot nangphan thanri. Neliphan nangpinlo, lagi meja dulu, dulu, dulu po. Than tabri, dokan atum aphan pangchini pichoji pulo. Ante kodak dokan lo, kevar la ingke, neli arju thulo he. Neliphan nangthan ke ho, dak furniture dokan do, sokoto machine adu. Dak 4 quintal, lapen ke ho, Garo rong, ta 4 quintal, kevar nangji, neliphan nangpulo he. Anke neliphan nangpulo bhara ko-an lo. Oh, neli kelang ahin pen, an ke neli pharo posi enho. Pu neli than lo. Ante ha hotel chian, pida le. Hotel chian pulo tangte 700 nangpinang, neli pulo. Anke alam nangpulo, to 700 pulo tangte 800 nangpidetpo. Por labour aphan extra pipo. Pusi alang nangpulo he. Lasi ke neli ta ahok pon LP master si nangchekrong mati. Lasi master ahok pon masi neli ta to nangte nangdunpo, pusi neli chak dele he. Ade pen anke aphi abangke neli arju thulo, pada school si nangkethanlo, nanghem kunalo pu neli arjulang. Amat, laso amonit ahok kosonsi nangkethan amat ke neli abang pulo, nelitum master masi nangchili jorana, nelitum master tin koklo, pusi alang pulo he. Ma kali neli, balang pulo he. Tame adim neli nangthan ponpo ke paklo adim, dak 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 tame neli nangthanpo pulo, banghini bike pen damlo. Amat dak hano dak hano pulo, amat neli ta alangtum ke-enji aphanta, alangtum chini bon pu masi, alangtum aphanta arjudetlo. Anke halatum ke-enji aphanta, nephan si ajirpo bon pu ma tin ko amat halatum ta charjudetlo, pu pulo charjudetlo. Amatsi neli ta ahok pon, LP school master pon pulo, pu alangliphan ta neli phone kori le he. Oh, sang, ebe along la amat ho. Itum chonam ke, ebe along 1600, 1500 lang si enbom apot. Nangtum dokan aphan pote ale do. Apot inut tha, pusi alangphan phone korilo he. Phone korilo alang ta bisas pen amatsi to, te do pote pano vanot. Enpo pulo alang ta nangchaklo amatsi. Halaso amonit abang pulo, sang ke ula iphan abangke poisa nangji, pas poisa nangpinangji pulo, ahok bon, master sir apot nangchongthui the pu jala nelitum ta. Lasi ke neli abangke alangphan ta pulo poisa abang asar usul nangji ta hukup pulo, alangphan ta ahok bon pu mate suri ke poisa abangke nang, no te pulo suri ke poisa abang pidundetlo he. Pidundet pen amat ke, laso amonit neliphan abangke nangto aphrang dambom oi. Hau ladak Korkanthi dolong atum nanghong oi pulo, itum abang aphrang damjuilo ladak si hongkoklo. Ma hadak abangke, la, sonai pada pasuntuklo, alang pasuntuk pen labang kethan ke dali enam lang. Dali ek bag hu dak do, ada enam det le, sang ke dak pen ponang pu ma. Ahok bon pulo laphan abang pahongkok, ke labour abang aphan abangke pondetlo. Ke neli abangke, alangtum Pulsar 180 binai mo di, phudun dal gari pachat sita. Ke dak pen pachat long ke ho, bisi aparchet mamai ke dam atovar atum abangke labour aphan pasun tuklo, neli jirpo chehang lang. Alam so inong pulo. Mada aphi abangke ajirpo ta nanglele, alang ta nanglele, anak kanghong, 12 baji pen 3 baji ano kanghong, bang bedetlo. Tame neli police aphan thanpo pulo, ta police aphan ta approve detlo. Phone number hang ta, phone number nangpipe, gari number le pu ta ave. Tame ahokpet master ber masi la-an chutar le pu ida le he. Lasi mo aphi Ano sitame Karbi Anglong do-an arat atum sitame ason rong ajo kevang. Ma mane nangchongthui rong rong, mane chini kevang sitame ludunri, lapen ke bisas dunri. Chini than puri gari driver atum do-an sitame bang karne tam karne puri tame dunri desi kiri. Tangte ante nangliphan sitame la tempo anam abang nangpipedet? Nangpipe. Nangpipe. Ada nangpipe mo dam ale rok nangpiji, nangpipe. Te tempo dam ta nangpipe, lewa dam ta longle. Le methang poisa neli pharo phola nangpipe thai ta. Lang.